Иван Гаврильевич Алексеев Саха сирин суруйааччыларын сойууһун, ССРС суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын ускуустубатын үтүөлээх деятелэ, суруналыыс, Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданина, төрөөбүтэ тоҕуһан сыла. Иван Гаврильевич Сунтаар оройуонун Хаҥалас нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Саха судаарыстыбаннай университетын бүтэрэн, Дьокуускайдааҕы радиокомитекка 30 сыл таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини үгүс айымньылара республика уонна киин хаһыаттарга бэчээттэммиттэрэ. Аан бастаан 1953 сыллаахха «Эдэр коммунист» хаһыакка «Махтал» диэн хоһооно бэчээтэнэн тахсыбыта. Поэт, драматург, суруналыыс, айар үлэ аартыгар Бэс туорааҕа 1959 сыллаахха тахсыбыт бастакы кинигэтиттэн куорсун анньынан хас да кинигэ ааптара, ол курдук «Дорообо, кэлэр кэм», «Эйиэхэ», драма жанрыгар «Суоһалдьыйа Толбонноох», «Үрүҥ халааттаах дьон», «Бүлүү хаайыылааҕа», «Ис биэтэһэ» диэн драматическай айымньылара театр сыаналарыгар үгүстүк туруоруллубута. Кини элбэх ырыа буолбут хоһооннордоох, Олортон дьон таптаан ордук туруйалар, Көмүһүм оҕото, Тойбохой, Чаҕылхай Максиммыт диэн ырыалары уостан түспэккэ ылланаллар. Иван Алексеев талаана элбэх өрүттээх. Ол курдук кини Владимир Маяковскайы, Уолт Утмены, Назим Хикметы, Эдуардас Межелайтиһы, Евгений Евтушенконы, Максим Танкы сахалыы саҥардыбыта. Итини сэргэ Иван Алексеев хас да музыкальнай либреттолар автордара. Кини либреттотыгар композитордар Герман Комарков, Леонид Вишкарев, Валерий Кац, Виктор Птицын, Полина Иванова уонна да атын бөдөҥ музыкальнай айымньылары айбыттара. Иван Алексеев «Мин сахабын» диэн хоһоонун съезтэр Кремллээҕи дыбарыастарыгар ааҕан Марфа Семенова лауреат буолбута. Саамай кэрэхсэбиллээҕэ поэт Сибиир Саха сирин көмүскэлин тэрийбит киһибит Максим Кирович Аммосов туһунан хоһооно. Саха литературатыгар Иван Алексеев айымньылара алаастан тыргыллан тахсар ыллыктыы, ураты айылҕалаахтар, эр санааны уонна хорсун-хоодуот буолууну сатаан хоһуйар уратылаахтар. Киһи көҥүл буолуохтаах, поэзия даҕаны, драма, проза, публицистика даҕаны диэн санааннан айан үлэлээн ааспыта.